Koe rantang keta tombo. Iya, pada hau i. Ngo jago data te diang ta. Setuju. Sini toke, sini toke. Aku, aku, aku. Halo. Pernah jalan. Ole, cei kole reaksi te musi ga. Hei, kira ta belikan. Belikan, belikan e. Baik. Ole, baik. Manga kid kan itu ya? Nge, manga kid e, kudut belikan me ko. Nge. Mi pisa ikan e, teman? Le, kudu nggo terang, telu baku ikan dite ya, tambah 10.000. Jala dio nge. Dulu panga lagi telu botang. Ole, nana, panga ikan me telu ko. Pareng apa? Oh, ada, oh, pareng so. Manga sopi ko? Oh, nura, iya. Ole, mewe, ai. Ikan ngai bon, sopi ngai bon. Manga pangang sko. Ole, diang kan bayar segitu, sepa, kuliah, kuliah, jalan. Kita bayar diang kali ya. Nah, kira no aku ami sopi. Ho sopi ne, 30 sebotol. Oh. Oh, ikan. Neka te bayar diang e, ingat ko? Iya. Itu ga? Mau ga? Makasih ya. Ga. Makasih deh. Neka lagu tong e. Aku susah lo. Setuju, asik bayar. Kompak. Kompak. Gua aku bayar. Oi, Bang. Oh, iya. Ketemu tunggu. Cai tua. Rasa laku mu. Rasa ini. Rasa tahu nak kata. Salah mames kita. Ini lo sudah bayar. Ayo, itu dia, itu dia. Asal bisa le, cek, cek. Terus, angkat bandar. Ai, kerana. Ai, na keras. Pulang pucu na. Oi, enak. Tuh, bayar aku. Asik. Oke, itu penatang bilang, sen. Nosik, kan, enggak dong. Sama. Asam bentar. Aku malik deh. Ai. Oi, penepas itu le. Mai, mai, ciu. Wih, sehat na ini cai pare. Sehat. Ai. Oke, ai. Ai. Ya, salah nih. Taman kau dah, weh. Kawan deh, eh? Oi, gar. Kawan deh, eh? Kawan deh.